MSc longledet nangji, MA pajike longledet nangji. Lake klemji pulo tangte, police, CRP tame haladak bi peme nangji, bi hup nangji. Kopi apotsi bi medet ma, pu nelitum pulo. Athema haladak Taralangso along nelitum damlo, police ong-epik. Lapen alanglitum police aphan thang avarsai ta pipe. Electric ta ave, kejun alang ta ave, lapuson. Police atum ke do aling ta kejun alang ta do, electric generator kadokave anta dopet titi. Seta halatum la ave. Lasi nelitum along pensi generator nangkehangdun, police atumsi. Lake ingnek neli alam lo. Ante generator ke pusi government ba council pusi pi un-edetlo. Kipi un-e kali, kipipe binong lake. Kopi apot kipipe, kipipe, lake halatum kam papeklem thekthedet nangpo aphan. Halatum pachedandun thekthedet nangpo aphansi generator an ta pipe, kenangji abostu an pipe. Seta nelitum lapu-an ke pudamdedetlo, seta kopi apotsi generator an ta kipipedetlo pu nelitum pulo. Lapen CM abang nangthaklo, netum pupiklo government aphan. Police ke netum arideng ave pusi nangthak. Police ke netum arideng ave, netum hangbom ke nangpipe pusi kipu. Police ave. Seta ilitum chinilo. Itum APHLC atum rally dolo, konane meeting dolo, pulo tangte police ke ongsoso le. Di, hala abang ke. Bus le plengchen plengchen, achin akimi ahile pen chat pen di di kevang. Lapu ya. Seta hala non Karbi atum aphan keraidunji pu abang ke ave puko. Lalo ison. Latum aning kehanghe si hadak police kapedodedet. Lalo. Eson abang ke neli pulo, kopi apotsi ison non kachebohong-i athe kedolo. Kachebohong-i athe kedo ke hala give and take agreement Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister atum sohidetlo. Give and take puke, give puke, Karbi Anglong ahavar ko-an ma kepidunpo, la alam pidun nang pulo. Lapen ke Meghalaya ahavar itum vanthu nang pulo. Lasi give lo lapen take lo. Laso alam pedokok pen ajok, seta kololo arong ma Meghalaya aphan kepi ke itum aphan nangthanthedet. Seta hala chomang chomang ke chinithu-etlo. Amat halatum abang ke amethang adetlo pu mathasi ha Khanduli bethe, Tadolangso bethe ta vanglo. Lapen ha Muthade bethe ta vanglo. Along kaprek ta damjilang. Halatum ke vanglo. Athe pidang-etlo ke, bang adimlo ke. Lasi halatum Wahes Nong ta vanglo, Rong Asar ta vanglo. Kopusonsi halatum hadak development akam keklempo ma pusi bang keklemlo. Ako, itum anatthu abang ke, longle apatta ta pipe. Halapu abang ke, longle apatta kipi prapik, chomang chomang abang ke. Halatum abang ke, longle apatta kipi ta, council along dam nangne. Wahes Nong atum, Dorbar Shnong atumsi, lapen CEM pen Doloi atumsi, hadak longle apatta ta kipi. Kopi apotlo, kechokchelo ma, kechoklo. Athema Sixth Schedule kipu ke lapu helo, nangtum, nangmethang longle patta kacheron aron le, lapen khajana kerung aron le, nangtum amethang aphrang pen kevang bon apot, hala le ennon pusi Sixth Schedule along le kipu. Amat Sixth Schedule ateng ke itum enthuthedet amat, ilitum ke Assam Land Revenue Regulation si endun rong. Ahom atum, Assamese atum longle apatta kachipi aron si ilitum abangke endun durong. Ilitum methang aron abangke chevarpin. Lahelo itum kechokdamde. Chuma atum abang le chevarvedet. Amatsi halatum ke prapik. Non ke ilitum Amarsing Tisso a-file le bun huklo. Halaksi a-file na langle, patta kepiji alam kalilo. Langledetlo, lapen halai border kedo atum ta asonsi patta longledetlo. Mat bade non longthulok sita kelong atum abang ta halaso apatta abangke Meghalaya ke labangso apatta ke en-edetji hadak ke. Ladak ke council atum si kasohi, hadak ke Wahesnong atum si kasohiji. La apot lake chetonte, lasi hapu Wahesnong ta vanglo, BDO ta vanglo, police ta vanglo, lapen nanglanglo. Halapu. Anke itum abangke Karbi atum abangke chinidundedetlo. Itum arong Meghalaya aphan pitanglo ma pipelang ma lata chininedetlo. La apot itum amonit atum abangke kamanghulo ladak. Pamanghu-etlo, itum council si pamanghu-etlo. Lasi netum pulo, atumi meeting along ta, je labang than serak nangji. Kagos ta netum chithi ta pilo CEM aphan, CEM aphan ta pilo, Assam Chief Minister aphan ta lo-etlo, lapen Meghalaya Chief Minister aphan ta lo-etlo, lapen Jowai de Autonomous Council, District Council a CEM aphan ta lolo, lapen Khasi Hills a CEM aphan ta lolo, netum APHLC pen. Lolo, lo lason piri pulo netum neli kipu. Seta nangtum pidetlo ke ante. Chief Minister si pasohidetlo, CEM atum ta dodun kliplo ke ante. Lasi nelitum meeting along ta lasi kipu. Amat kopilo nangthak thu ke, batai isi abang nangthak thu ke, netum lason a give and take agreement ave pulo pu. Ai, tu kopusi kavedet pu mati paper along nangtok-etlo pu de. Lake paper tu ketok thak pu alam itum pu. Ave pu. Seta abinong kedo. Abinong kedo. Amethang ta atumi ahut isi ke bang sohi-etlo pu ta ako ningje tu. Chief Minister atum sohi-etlo pu ningje di atumi. Home Ministry aphan submit dam-etlo pu ta pu. Lapu yo atumi. Parlin parlo. Abinong abang alanglitum ke kaphere. Lo, chojor, kachojor pu nangpuri pulo he. Baru itum kachojor pu pupedet na. Seta longle abang pidundetlo mati. Ako la pidundet apotsi alangli CEM anghoi along ingnibom longloklo ke mati. Lake kachojor ason lo de. Ijat lo. Di. Lale sohidunde, kroidunde asonte, Chief Minister alangliphan CEM anghoi pen terek plotji ke. Non terek relo ke di, kachojor ason lo lata, lapu ye. Lasi, alanglitum pulo lake, netum chinidunde pulo. Anke, ha press along kechingki ahut, neli dak arjapdunlun, non arjapdun nangji pusi, lasi arjapdunlunlo. Amat inut Ohomia a-reporter abang arjudet. La give and take a-policy aputhak kopilo nangtum chingki pujo. Amat alangli kethak thu, CEM kethak thu ke, netum laso alam thangnat chingki ke, pu thu ke. Ya. Anke netum ke chingki si hai pilo. Di, kachingki lalo si solok sodak lo hadak. Anke chingki ke, pu thu, hala dak. Anke pio pulo neli pu thulo, pio pulo nang lason thakdun rong, pulo ya. Chingki ke te itum ke Sixth Schedule ke, pu di na. Sixth Schedule seta longle damjuilo tu ke chingki ke det nangpo mati lale. Ahok lo. Sixth Schedule ateng ke lake ahok lo. Itum Karbi Anglong a-boundary ahima ke lar un-e. Larji te ha parliament along a-law pe-pass nangji, la-ansi lar unji ahok alam lo. Non amat ke itum ahoi ke la un-e seta tiki aphan ingnar aphan le pivaret lo mati di non ta. Itum la, ilitum Samson Teron akehai Law Secretary abang si jasemet kachinilo lake. Ko-ansi itum along kedolang ma longle. Alangli le papeningje nang, alangli si a material ta ke-ulai, apot alangli paningje nang. Non ke itum aphan pithu-etlo, la-anchot ta kalilang, hala solar lamp pu aphan ta non 20,000 bigha kipi ke ante di lata, kipi kalilang ma lata, longle ke, pi-etlo ke ante. Lasi kipi ke pibomlo, non kachikrong haihe, lapu aphan anlo. Alanglitum amatha ke APHLC atum avarsai longlong na. Are netum avarsai longji ma longle ma netum matha mathuthe. Muthe, itum alongle, itum ahavar kevirlo pu abang ke netum ta pivir nangne pu abang ke netum ningjepo lake, theklonglo. Lake netum akam lo lake. Kapivir pine ke aphan si Sixth Schedule pangtang nang pu putang bom anpar le. Latum ke netum ningjepo. Lalo. Ako atum ni, ako eson ningjepo. CM masi ningjelo. La kechi atum abang ke, pu Bongali puji pulo, alangli ke. La Bongali mane atum ke itum ke nangchedande. Okay, kechi atum itum ke nangchedande. No. Latum ke chingki mesen. Pulo de pu. Nangchedande. Ta chomang atum si nangchedande. Pulo de pu. Amatsi neli pudun thulo. Ye democracy pu ateng, demos kratos pu ateng, democracy aron ateng si non itum dobomlo. Demos kratos pu ke muluk ajakong pulo. Muluk ajakong kelong atum si rat chari longji. Non ilitum adet amuluk ajakong atum ni havar kehat alam si pulo. Havar kehat ke bang Bongali atum asap ta nangchedande. Chedande kalilo neli pudun. Ye bang anghoi amatsi chirai-etlo. No. A deputy chairman pulang, council. Deputy chairman pulote meiphu, dun meiphu lo mati di. Kopi adun ameiphu lo? Council, Karbi Anglong Council. Tar mane Karbi atum aphan kachariji achongmei, amei hemphu lo. Bongali. Anke hat, alanglitum haidet delang ma. Lasi ne pulo ke hai, bang kachingki me kalilo, bang Howraghat ta pon-etlo, Kopili ta pon-etlo, lapen ke Bokajan ta pon-etlo, Deopani ta pon-etlo. Amat alanglitum neliphan dojoi lo ningjeli pu neliphan hai pu. Di, nanglitum anta theklongji kali. Di, ningje kali. Ningje. Jo, neliphan pan ningje thu longledet. Alam abang ke. Halatum kachephere, katherak. Neli pulo democracy, pan neli pulo kalam ke lason kali kok pulo neta. Democracy pu alam si nena than. Chininedet pusi chininon pu nangthanlo, pu neli kethanlo. Oi, bang itum aphan nangkachedan, itum aphan nangkapereng hoklo, atum he ta pulo, je democracy ateng, kachesong ke, lake, kachemarkot, bang pen, kachemarkot, kacheteng, kachechok, bali lake. Itum kacheteng, kachechok, itum kachesong, ante, lake vote kipi along. Vote kipi along, lake. Vote kipi pensi itum chesonglo. Lapen hala vote kipi along, Bongali atum haidetlo. Itum aphan nangtheng matme pin amat, Howraghat ko-an constituency alanglitum cheraidetlo. Itum aphan nangsap matme pin amat Kopili ko-an constituency akethe cheraidetlo bang. Itum aphan nangsap matme pin, arlo ta damde, arlo ta lutle, hidi ta ot-e. Di extremist ta kali, jat ta kali, bang. Vote kipi pen amat Bokajan ta cheraidetlo. Deopani ta cheraidetlo. Lahelo itum aphan nangperenglo lahelo. Non jongsi, itum jongsi ako chedang un-edet, ningje haihe pulo tangte, non phli ke, mo homosti phli ke bang cherai-etlo. 26 angbong pen, 22 dolang, non. 22 ta ako pon thubom pon laplo te, lake itum adet virdet thangjang kajili lake. Kachedang kalilang ma, itum aphan pereng kalilang ma, itum aphan pereng ko ke lake. Lahelo, lasi, laheihui alam lake law alam pina. Law kethekthe atum si hadak ingni phrong amat, ili kaningjedun alam ta halatum ke arjuthu ingtumtedet dia lake kachomatha do hadak ke. Lasi, alam ke lalo, non ta border anatthu akesung ta lahelo. Itum ke chekroidundetlo, non ningje ta haihedetlo. Seta ningje haihedet pu seta akagos ma dokoklo ke hadak bang. Ha Assam India government along dam-etlo. Ningje thuthedet seta. Lang ke non jongsi, ilitum jongsi la ka-cancel-ji pulo tangte, non MP election jongsi paperemdet ra APHLC atum haidet pulo tangte, APHLC atum parliament along pulongji lang. Laso give and take nangkekroidunde puji lang, itum pu unji lang, hadak. Lapen gift abang ke wala arnisi pen lapu bomlo. Gift abang ke itum la Block 1, Block 2 anatthu pibomlo, pi-etlo, pidunbomlo. Te kaman itum nang lonte, itum aphan aning nangkapelam, de, aning, osomar aphan chocolate kipi ason, de, chiruri de, ko ason, itum kevi, itum aphan nangkevi. Netum a-area kaprek Meghalaya pen enlo ke, pu nangkethan. Seta haladak koloso alongle lo ke-en. Koloso area lo ke-en, itum. Itum longdun loma. Alongle ke-endun kipu abang ke Bornihat pen ha Khanapara an. Guwahati Khanapara an. Bornihat pu ke lake ha Shillong kedam atovar ha la Langroi kapdet an, de, la-an. Laso alongle kopi a, komat alongle lo la, lake Des Dumra pu Karbi atum alongle. Des Dumra arecho mat lo, non arecho dolang, Holising Ronghang. Ala recho bonat lo kedo, Bamthor pu along, ha Jagiroad papardet. Haladak helo arecho kedo, non anta dolang. Lake itum Amri Karbi atum alongle lo lake. Lapen hadak CEM Milim pu chomang atum do, hala chomang atum pensi laso alongle ke kachari. Anke chomang atum ta pulo, Amri Karbi atum ta pulo, labangso alongle ke Assam government cherai nangne, lake netum Des Dumra Karbi atum alongle pusi pulo. Erwin Sukma pu inut do, a-leader, alangli ke advocate do, alanglitum case ta file do, ha High Court along, laso alam. Ke-endun putang kipu ke. Anke halaso alongle konatlo. Non ke kebidunpo, halaso alongle kebidunji ke Karbi Anglong along nangkebidunji kali. Halaso alongle kebidunji ke Kamrup Metro pu a-district do. Kamrup Metro. Aphrang ke district aphansi kepidun keplang de. Amat itum ke kuku ta kangbodun. Komat atum lo la pangbo, lake BJP atum. BJP atum. Itum kechokche pen, kachinine pen ajok, election kehai lo alanglitum aphan, amat non ke itum adet,